Halo Ma, bertemu kembali dengan video dari kami. Hari ini aku mau berbagi tips dan resep bagaimana caranya meringankan batuk dan pilek pada anak. Kalau di video sebelumnya aku sudah share tentang bahan herbal yang biasa anak-anak minum saat batuk dan pilek. Nah, kali ini aku mau share resep minyak bawang putih. Minyak bawang ini biasanya aku pakai untuk mengurangi gejala batuk pada anak-anakku ya Mam, untuk mengencerkan dahak dan untuk melegakan pernafasan mereka. Sebelum menonton video ini, jangan lupa subscribe dan pencet tanda loncengnya ya Mama, supaya tidak terlewat video-video dari kami. Terima kasih. Jadi ini bahan-bahannya ya. Aku pakai 3 buah siung bawang putih. Jumlah bawang putihnya bisa disesuaikan dengan banyaknya minyaknya ya Mam. Untuk minyaknya kali ini aku pakai minyak telon ya Mam, tapi minyak kayu putih juga sebenarnya bisa, hanya disarankan tidak untuk anak bayi. Jadi pertama-tama kita panaskan bawang putih yang 3 siung tadi ya Mam. Pakai api kecil saja, gak usah terlalu lama, sekitar 5 menit saja juga sudah cukup. Nah, ini hasil setelah dipanaskan ya Mama. Panas-panas kita tuangkan minyak telon tadi supaya si minyak itu meresap. Diamkan saja sampai bawangnya tidak terlalu panas lagi. Setelah minyaknya cukup hangat, kita hancurkan si bawang putih tadi ya Mama. Kita banyak-banyak saja supaya bawang putihnya hancur. Kalau kurang, minyaknya bisa ditambah ya. Nih, nanti hasilnya akan seperti ini ya Ma. Ini sudah siap untuk dipergunakan. Untuk selanjutnya kita lihat cara pemakaiannya ya. Ini pertama cara pakainya kita olesin di kaki dulu ya Ma. Kalau aku sebelum mengoleskan aku tes dulu. Aku olesin, terus aku cek beberapa menit kemudian kira-kira dia ada reaksi alergi nggak. Nah ini setelah 5 menit aku olesin, ternyata Aruna nggak ada alergi. Jadi aku lanjutin minyak bawangnya. Ini pertama aku olesin dulu di kakinya, sambil diolesin sambil dipijat-pijat ya Mam, supaya minyaknya meresap. Setelah kaki aku olesin di punggungnya Aruna supaya batuknya cepat reda dan reaknya cepat keluar. Setelah di punggung biasanya aku olesin di sekitar dadanya ya Ma. Selamat mencoba di rumah Mama. Semoga anak-anaknya yang sedang sakit bisa segera sembuh ya. Semoga batuknya juga cepat reda. Khawatir banget kalau anak batuk di saat pandemi seperti ini. Salam, jangan lupa tonton video kami yang lain ya. Dadah.